wang ignot behem tu nakulat along nangli tum aphan isi birta kimi labang su behem tu nakulat along nangli tum computer pen cheng loke nangli tum kenang sota sona mung do anta long ponji lapen computer online service lason si pan card apply ka certificate apply lapen kaprek kapachok ponjewar size kami nangli tum long pon ni jong si nangli tum ijoy ke nangjia phan puluti la ber kiti mobile number along humri ignore 9957159956 lapen 8638023394 Aprangsi nilihin pen karbeng ngorat doan aphan sitami adap kini kardom nang pajeriklo kardom pinya dapa birta long pen nili sami lupi karong hampi aprangsi birta hepi umrang solong pai pen dampar kachitonga jokar biabang phu bahinia di malomat apran kedamna Monsing ti mong arong arat aning kanwang ason thak towar kapang thai asai kedeng pon. Helping Help Group NGO asong cepatir pipon si ar competition mati arjan kihi ka cepate ajai me kedeng pon. non birtang pon pen arjubon eksina umrang solong pai pen dampar kachitonga jokar biabang phu bahinia di malomat apran kedamna lason si kedam tangni phaing koira trokarni umrang solong por phai khri sira chiti malom bike aphan dampar ke patong te kang jok bahini kar biabang phu di malomat apran kedam lason si di malong apran kedam abang phu men kari tang pabitra be pusi pangthek pon arong laki kupili constituency ke parlo jengkha chingbong rong sorkari tang pabitra be adam par phana bang ke nonamat ke neplong lelang pusi chini pon a bike registration number lake AS09G 8416 lapen nonamat ke pherang ke pen kat pachini pon ateng pute raikom sai khi tumsi chipari deng pon lo pusi birta tokbam ho chini pon news desk report public TV Karbi Englo 19 Dhansari constituency ke parlo daldali monsing timong arong arat atum thorpak pen towar kapang thai mate kapang thir asai kedeng pon lason si 1920 pen labang sorong chukim pon si pining an ningkan pharoi sira ningkan ke thom an arta nangpleng tanglo son sirong asar the SGB lapen klengdun kleng sarpo atum penjalin pon si ningkan esek pen rat asai deng pon son thak sinon malam chitim ke chek pen tinggu akeso agor pen kaching raiji aphan matha ponsi rongrop angkang kachepang thirpen jenglok towar ajo anta kachepang thirpon asai dengpon lo tangte puthot alang litum alam thepen le arjupon sina Keting arat tumhan ka kadom pajerlo nitum timung rong mate rong amai sengsi nitum pini labang so towar nitum salok pon lo ai tum karbia khai aphan banga khai tum le tum han luwok pu kalakha pon sitame iri tum karbi khai chinghona sondak thaksi pini nil tum sitame labang so towar wagdak alapen tiar o sitame nil tum towar ka chinghon sini tum pini safalo sela bang so safa ni tum pini timung rong mai ni tum mai hem phu pen cheng sini tum kaduka vela committee pen cheng sini tum dak pini kam klem ponong lo sini tum pechun ponong lo si ni tum stame ningarong lo la pen nang tum ke the ding tum mate thek muchor re muchoda arat tum han kar bang long rat phastame chuning ri thu tolo si samang so towar ni tum dibu pen kilometer cap so sido kreni pen cap labang song sido sitame ni tum pinian ta ni tum alikik mate alike me dun long lelang silang tum hasame kadu ka ve kar bang long rat same churul chuning ri le thorlo sini tum labang so towar lage di phutu dimapur leng thor towar lo sabe pinian ta labang so towar ni tum kemisen thek ponong lang se pin thos tame ni tum kar bang long rat ke thek ke ding mu chotum hasame chuning ri le thorlo pini la ni tum bhan nang ching honang thek ele tum khai ching hon mate ni tum samay pinila towar aphang ching hon ka chama thason thak na tum samay ni tum han kar bang long la
council chapai phu tum matela kang ni tang atum ponani tumhan ke theding samin tumhan ke rabji phani tum sume chuning ri lo la sina tum prabjin pen tum hala bangso tawar nang rap sonte me perfect ji athe ni tum bangso tawar tum soder hota do ni tum ningarong hota do la pen tum exam party meeting bono jat pusna tum la bangso tawar pen chenglok sin tum dam nang ka prega tawar ve sin tum hastame na tum jinso pen ni tum hala bangso tawar nang rap pen ni tum han puson ni tum mesen ni tum hanang lang poson te na tum han chor perfect lo chor perfect ji la pen ni tum sitame karbia khai phanching hondu ga jok na tum hasame kaching hon pen pin same tum wood nang jok pen same na tum han same pahai bom lo sina tum same tum han ing hon bom lo la son ka hon ta thak son same tum han angdeng chok chelang kaprek tum han hemsu ponoi kaprek barpi barso hem ponoi tum han pi bom lo nang tum han chor perfect lo la pen pini ni tum han la tawar same tum kenang shot la number 1 la ni tum han tawar prabjin ben api sonte na tum han same an se suri kardom ate chor perfect ji na tum kar banglong la non ke chari bom team mate kar banglong team tum han same la kadu ka ve tum se sar to ram ma chenglok ni tum angton ke theding han same puthot chuning ri thule tholo chuning padi cream lo ni tum phan la kisung ben than pe jok tha sina tum hasame la sini tum alam the kachoroji mate ke chuning ri ji alam the velo sin tum la sina tum han churing the cholo tum la rong rat pe tum puthot ani tum chisong masila bang so tawar tum baklar pon nong lo sina tum jong sini tum han misen tawar pi bon ten tum an se na tum han na sharap choduni phan than kai tan ten tum arjap thiblo kardom nili kachini do na teng puiklote 1930 bak aningkan pensi nilitum la suarong kacoboce ke pangceng iklo pon setame non puan non labang soningkan 2023 mate suringi hinira ingkore thom aningkan an setame nilitum la so kisung pen jogik thekthela la towar kisung pen abang nilitum jogik thekthela la si kethe ke ding tum phan seta mohat nilikote setame than pon ikloasi kisung nilitum kidu kisung ko anne nilitum ke checha ek nang abang ke alang li than paklar ponik etlo amat si non nili tame puthot chuning ridon nikang tung abang la puson thak lo la towar ko anne nilitum ka chelat ke dam ke bang kisung la bang ke council tum phan tame ke chuning ri padi cream lo la bang nang rap ik wek thap bang se nili isi ke chuning ri lo la pena kaprek son mate ke claim ke dam ponon setame ilitum ke thek do niklong lo son kaprek hem so ponon barso ke do hem ayat ponon setame ke rap ke nang rap iglo tema seta la towar kisung abang nelit la se nilitum rong nang chukim ke 1930 aningkan pen lo tema la se pusi bang ik bom lo ayat lo mat rong setame nilitum don pharoi si so ik elo non 2023 anabang ke amat se nilitum chethan chipin khadik lo la rong atowata henoi pik amat se ke dam ke bang siksa par pik ajok amat nilitum rong isi pen la sorgari gambra ma rong asar lu besar tum penang pin khat si towara bang ke jok sitame nang lang pon bang ave lu pot emithang rong isi pen le akam bang pang chengik nang po mat se nilitum la ke pan mate ka pang thi rasai bang pini pang cheng ponik lo si ke bang jelang arni abang ke council tum tame nilitum phan anang mathai chetha pu bang si chuning ri lo Helping Help Group NGO song chipatir people si arts competition mate arjan ki hi ka chipatia jai mek ke dengpon Help the helpless pu athi PN ponsi klim sumara tuma phan pang room pet si patumi difu taralang so pathu klamalong usumara tuma phan panong PC arjan ki hi ka chipatia jai mek paman pon patumi pai ni phaing ko ra trok ani ada por phai Chris Sira chitima porpen karbi people hall asahem taralang so di folong Helping Help Group NGO song atum pen klim sumara tuma phan panong PC arjan ki himate arts competition aje mek paman pon lapen patumi labang so me long me phi kabin teron pi kong chunbang indika melik pi dihin rimbang nerson terang rap chunbang surujit chetty lapen Rostom Hansi Assistant Organizing Secretary Lapen Ongdung Arara Tumpen Japon si Indeng Isipen Ha Indeng Pomade Class 1 to 5 an Akrim Sumara Tumaphan Doan Pangrum si Arts Competition Mate Arjan ki hichipati padupon Bangso Art Competition Mate Arjan ki hikachipati along Aluhi Sarpo Manpen Mr. George Timong PSAGS
Mr. Susanta Roy, Difu Press Club, Vice President Senior Journalist, Mr. Komar Ronghang, Difu Press Club Organizing Secretary, Senior Journalist, Mr. Abhijit Das, Sarada Sangeet Vidyalaya, Lo Thanbang Anparta Pinangan Lo Charlie Usumara Pia Potum Chetongdu. Patumi bang sorjan ki hika chipate ka dukawe bang prikep akrim sumaratum pen chipate dun pen puthot ingkrung ingchap dunsi ke cheng sianong e ka chipalong dun lake jermili terangpi adun thuanong e unam panwar lapen adu sianong e sarbong tiso tumpensi chipalong pon lapen ka chipate dun ki do ana bang phu bang phia tuma phanta certificate mate ki hok aluta pajir ponsi me senten mai pachunpo Difupen Rostomanse News Report Public TV Karbi Anglong. Tum Karbilo Charlie Song Hin Fan help group NGO Tumhan Pinia Sonson art competition for students from class 1 to class 5 and Tumhan Pini Ladakh Taralang So Mate Karbi Cultural Society Central Committee Office Long art competition kibi ponthai pot alali than chorolo lapen nili KCS Central Committee tum manalang li tum han chorolo ala help and NGO tum long alang li tum dim klong kipi lapen kacharap kachidun pot lasi pini lason art competition kibi ponthai pot alang li than aprangsi Karbilo Charlie Song Hin pen chorolo athema lokacharli hormu ke lake ABC 1 2 3 ba ko go la chole kachali la le lo kachali kali. ABC means not only learning education means not only learning ABC or 1 2 3 or ko go. Singing, dancing, kilun ke kan kachip pathu kachipate ang tonta ingsi lata education pini ilitung langdame kilun ke kan the atumta nong me wan lo kilun ke kan the kusitame kilun ke kan pen lok tumta ba akai chipar reng tum dolo acting pen lok ta akai chipang reng tum dolo la si painting ta sia art lo la ta sia towar lo akai chipar reng ni phat la pen painting ta texture painting ta artist tumta dolo la si alang li tum mesen sen pili so dak la so a platform long dolo ke bang jilani bage kapret kang tu platform long ta alang li tum phan Ken kam ki me che joron po punili alang li tum pini first second third ke hai tum lapen pini price ke lon de tum pusita me alang li tum bata ke wanjila ani bagai ka platform pusita me bala sona thak pusita me alang li to hat nili best wishes dolo lapen pini sona thak helping hand tum a group tum lason art competition ki bi pon thak alang li tum insi philanthropical deeds lake alang li tum phanali alang li tum rada phan ke claim pia pot kap lason ke claim pon thak alang li tum phan chorolo lapen ke wanjila ani kame Karbi Anglong kiturmi over so exam tum sistame lason noble deeds but philanthropical deeds bang ke claim ponji phan khai phan lori phan pu matha pen ke bang jilani sistame nang li tum ta hong hempen hong na bar pu na bar ji phan si nil pen chuni ri lo sorry selang smartphone pulotan te especially in every aspect tadi where there is merit there is demerit de through smartphone joine pinani mobile click pon ta li tum chini dan de sidame Google lo type lo tang ton alam klang dei ang ton hom klang edi both positive and negative sidame la bang ke osomar tum ahok lo la mobile phone smartphone ke klang ajoy ne osomar tum akimi ta long lo la pela khai lo ta dolo la si la bang ke parents tum a role je osomar jong si check du na osomar jong si khai no negative way and dam wrong pulo tang te la ke parents tum a role dolo hala positive way advantage bang sepachu enang po la si negative a hom bang pa palang le si positive way bang si palang nang po lapen through this platform I would like to request each and every parents thani li chuni ri tun kantung la puan lo je nang li somar jong si nang li tumba somar jong si kilun kantung ke kan kantung ba no pinison committee art competition pini art ke klem kantung ble de nang li tum khangri ngal atem alang li tum mani hang mu pachu klem na ke mesen an la si nili chuni ri dun chu Pinya da pa berta bangki la pan se kang tonik lo kado ka be phan stani do me thak me kardo